هذا l'examen ديال 2010. 2010. دونك قراي l'introduction باش نعرفوا بعدا اين exercice فاش خدامين. Vous vous êtes présenté au concours d'accès à une grande école de commerce. Le responsable pédagogique vous remet une épreuve de comptabilité composée de 2 dossiers concernant l'exercice 2009. D'accord. Donc Dossier حنا numéro 1. donc les travaux d'inventaire اللي غادي Ah نديرو oui, حنا راه على l'exercice ديال 2009. غنخدموا ب 2009. داكور غنخدموا على Ah 2009. oui. دونك حنا غادي نمشيو les travaux d'inventaire غادي نشوفوا غير les parties qui concernent le stock. D'accord. Oui. دونك شوفي معايا l'information هنا اللي عطاوني على لو ستوك. De stock. Le stock de produits finis au 31/12/2009 est évalué à 345 000 dirhams. Donc, Ce stock nécessite... Donc, c'est le stock initial ou là, le stock final? Puisque nous avons fait l'exercice, il y a un exercice 2009. Donc, le 31/12/2009, il y a un stock ديال 345 000 le stock dirhams. le stock initial ou le stock final? غادي يكون le stock final puisque 31. Voilà, ça marche. لو قالوا لنا 31/12/2008 غادي يكون déjà le 31/12/2008 غادي يكون le stock final ديال 2008 et en même temps le stock initial ديال 2009. Voilà, puisque حنا خدامين في l'exercice 2009 donc هذا هو le stock final ديالنا. Oui, exactement. شنو تنديروا le stock final comme écriture? Le stock final, on constate le stock final et on annule le stock initial. بان لك هنا شي stock initial? Stock initial, ce stock nécessite une provision de 7%, donc non. Les provisions, non. Non, sinon. est constitué en 2008. Ah. Non, c'est la provision. C'est la provision. Stock. Donc le stock initial ما عنديش. لو كان عندي فين نقدر نلقاه؟ شي بلاصه اخرى من غير لي زانفورماسيون. نقدر نرجع ليكزارسيس ديال 2008. لا في ليكزامان نقدر نلقاه في لا بالونس افون انفونتير 2009. وي ديال يعني نقدر نلقى فيه لو ستوك انيسيال وغادي نمشيو غادي انوليه بلو مونطون ديال لا بالونس افون انفونتير. سينو هنا شحال من الاكريتور غادي تكون عندي دونك؟ عندي هنايا l'écriture ديال la constatation du stock final. D'accord. وعندي la provision ديال stock final, la constatation de la provision. D'accord. وعندي l'annulation ديال l'annulation de la provision de stock initial. Ça marche. Donc نديرو les écritures. Donc la première écriture قلنا غادي تكون هي la constatation ديال le stock de produits finis. D'accord. ها هو معايا. Donc variation de stock de produits finis. début ولا في الكريدي؟ غادي نديروه non عندنا في la constatation غنديرو stock de produits finis. ايه le numéro de compte. Le numéro de compte هي 31/51. 31/51, d'accord. Oui. Et pour la variation de stock de produits finis, on a 71 ou 321. Variation de stock de produits finis. La date, شنو غادي ندير؟ La date غادي نديرو le 31/12/2009. 2009, d'accord. وغنديرو les montants. شحال le montant ديال le stock? Les montants on a 345 000 dirhams. C'est bon. Le débit ou le crédit. Oui. Ça marche. Donc, elle dit la première écriture. La deuxième écriture, غادي تكون ديال la provision. Voilà, la constatation de la provision sur stock final. Oui. C'est bon. Les numéros de compte. غادي نديرو la dotation. Attendez, le numéro de compte. La dotation le numéro de compte هو 61 96. C'est bon. Pour le crédit. غادي نديرو provision pour dépréciation de l'actif circulant. Le numéro de compte. Attendez. Des clients bon rattachés.
Euh, provision pour dépréciation. La provision pour Ah, dépréciation des produits finis. euh, des produits? Finis. Oui, attends, دقيقة. Oui, 39,15. C'est bon, صحيحة. بالنسبة للمونطون شنو غادي نديرو؟ Le montant, bien sûr, غادي ناخدو ديك la valeur ديال le stock initial final غادي أييه. نضربوها في 7%. D'accord. عندي la calculatrice Ça pour que je marche. calcule. Mhm. عندنا 30 45 000 أييه. fois 0,1 0,7%. هي 24 150. 150. Ça marche. صحيحة. Oui. بقات لنا la troisième écriture. هي la provision, هي l'annulation de la provision de stock initial. باش عرفناها c'est la provision ديال le stock initial. حيت قالوا لنا constitué en 2008. D'accord, وحنا خدامين في 2009. Donc 2008 Oui, بالنسبة لنا c'est un stock initial. Ça marche. oui. Donc شحال L'annulation, la bien valeur? sûr. Donc, on va débiter la provision et créditer la reprise. Ça marche. Donc la provision déjà on a le numéro de compte Déjà, ديالها. l'écriture ديالها. Yeah. La reprise, غادي تكون attendez. غنديروا la reprise sur قلنا provision pour تكون هي العكس dépréciation ديال لا d'actifs certain. دوطاسيون. Puis, دونك هي بلاصه 6 71 غادي نديرو 96. فوالا. دونك بلاصه 6 71 96. غادي نديرو 7. Oui. Ça marche. Ou le montant? Le montant, خاطر على l'exercice. La provision sur le produit fini constituée, donc 36 000 dirhams. C'est bon. Donc غادي نديرو 36 000. 36 000. وفي لو ليبيل شنو غادي نكتب؟ Annulation de la provision du stock initial. Ça marche. Sur le stock initial. Donc نشوفوا واش هاد les écritures بوحدهم هما اللي عندنا. Donc il a des exercices de travail à faire. غادي نلقاو بلي في la question 7 passer au journal toutes les écritures nécessaires au stock. C'est bon. هادشي اللي عندنا في l'examen ديال la session normale 2010. نشوفوا un autre examen. D'accord. نشوفوا ديال 2011 la session normale. Oui. Donc نقراو هنا exercice فاش خدامين بعدا. هذه هي la première des choses. D'accord. L'entreprise Sevave Informatique a pour activité la fabrication et la vente de divers articles informatiques, disques durs, cartes graphiques, boîtiers d'alimentation, câbles. On veut remettre les informations et documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2010. D'accord. عطاوني l'extrait de la balance avant inventaire. Oui. لا سي l'extrait de la balance avant inventaire. شنو نقدروا ناخذوا منه؟ L'avant inventaire, تناخدو منه le stock initial. وشنو اخر؟ تناخدو منه ملي تنبغوا نخدموا لي غران ليفر. وكناخذوا منه la provision sur le stock initial. وي الا عطاوها لنا في لي زيكزارسيس حيت كاين لي زيكزارسيس ما تيكونوش فيهم اي البروفيزيون. اي دونك لي ستوك اين روبريك في لو بلان كونطابل فاش كاينين لي ستوك؟ لي ستوك لا روبريك لي ستوك ملي كنهضروا على لا روبريك ça veut dire deux chiffres. وي Donc c'est la classe 3, la rubrique 31. Oui, 31, commençons par les marchandises. Voilà. انا اللي كيهمني هو la rubrique 31. Donc ملي تنشوف لا بالونس افون انفونتير كنقلب على لي كونط اللي تيبداو ب 31. دونك فيهم لي مارشانديز عندنا واحد في هاد لا بالونس افون انفونتير شحال عندنا؟ بالونس افون انفونتير اييه عندنا لي ماتيير عندنا بروميير. لا ماتيير بروميير بوحديتها حيتاش بوحديتها اللي فيها 31.
Ce qui fait de la Oui, matière première, je ne l'annulation. oui, C'est bon. Déjà, il y a oui, le montant de la matière première, c'est 133 500. Qui est le débit. Pour l'annuler, on a le crédit. Ou le débit, on dire oui. variation de stock. C'est bon. Variation de stock de Ah, matières premières ou le crédit on dit le stock de matières premières. ça marche. Oui, Ou بالنسبة la provision, قلنا راه كنديرو le chiffre 9 في la deuxième position. يعني بين 31 غادي نكتب 9. غادي تولي 391. oui. دونك قلبي على 391. 300 301 في هاد l'extrait. oui 391 فيها la provision pour dépréciation اييه. de De marchandises matière ou de fourniture. de matières fourniture et لا de كنهضر produits لك غير على finis. هاد l'exercice. ديال matières premières. La matière première, voilà. Donc, la Donc provision, c'est غنحتاجو la غير provision sur le stock initial. ياك. oui. Donc, تاهي خصني نانوليها. باش نانوليها ديجا هي فين كاينه في لو ديبي ولا لو كريدي. هاد لا بروفيزيون. La provision غتكون في le débit. فوالا حيتاش هنا كاينه في لو كريدي، دونك باش Annulation. نانوليها غادي خصني ندير لو ديبي وفي لو كريدي غادي ندير لا ريبريز. La سي بون؟ reprise, oui. Oui. دونك هادي هي لا بروميير دي شوز هي انولاسيون du stock de matières L'annulation ديال le premières. stock ديال matières premières. D'accord. دونك نديو معنا هاد لو مونطون. شحال قلنا لو كونت ديالها راه 31 21. Matières premières. اييه. 31 21 oui, c'est juste. دونك لا ماتيير بروميير باش نانوليها قلنا 31 21 بهاد لو مونطون ديال 633 500. وفي لو كريدي غادي ندير Les bélés غندير l'annulation de stock initial de matières premières. Ou bien l'annulation de stock initial. لو ستوك انيسيال. وفي لو ديبي شنو غادي ندير في الديبي؟ Le débit غادي ندير variation de stock de matières et fournitures. هنا نيميرو دو كونت. 61 24. Ça marche. Le même montant ديال لو ستوك انيسيال. Annulation de stock initial. D'accord. Ça marche. قلنا لا دوزيام écriture غادي تكون l'annulation de la L'annulation provision. de la provision. Puisque هنا la provision كاينه في لو كريدي l'annulation ديالها راه كتكون في لو ديبي. Oui. دونك في لو ديبي غادي ندير لا provision. Le numéro de compte راه ديجا عندي. Déjà, oui, matière fourniture, watt 39 12. 39 12 ça marche. Donc غادي ندير 39 12 في لو ديبي. وفي لو كريدي غادي ندير La reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. اييه اللي هي لو Oui. كونت. هي 71 96. Ça marche. وفي لو ليبيلي غادي نكتب L'annulation de la provision de stock initial. la provision sur stock initial. ولي مونطون راه ديجا عندي هنا. 32 240. 32 240. Ça marche. دونك طلينا على لا بالونس افون انفونتير. قلبنا على 31 فين كاينه لقينا فيها واحد اللي هي لا ماتيير بروميير انيليناها وكتبنا في ليبيلي انيلاسيون دو ستوك انيسيال. وقلبنا على 391 لقينا فيه لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دا ماتيير بروميير حتى هي انيليناها. Ça marche. Oui. دونك شنو غادي خصني دابا نقلب على Le stock على final. لو ستوك فينال فين غادي نلقاو غادي نلقاو لي غنلقاو في l'extra انفورماسيون. comptable. فوالا. Déjà, عندنا دونك قراي لانفورماسيون اللي عطاونا على لي ستوك. stock 2. L'inventaire 2010 fait état d'un stock de matières premières évalué à 946 000 dirhams. Une dépréciation de 98 500 dirhams est à prévoir par l'entreprise. دونك
On a d'abord deux éléments. On a la valeur du stock final. On a la dépréciation, il y a la provision du stock Donc, final. شحال من écriture غادي تكون عندنا؟ Deux écritures. La première, La première, c'était la constatation du stock final. Et la deuxième, c'était la constatation de la provision de stock final. ça marche. Donc, la constatation ديال le stock final, عطيني شنو غادي نديرو في le débit. Stock final, c'est pour les produits finis? La matière première. La matière première. voilà. غادي نديرو في la constatation, bien sûr, stock de matière première. Hier, اللي هو 31-21. ça marche. Et on a la variation de stock de matières premières. Ça marche. De matières et fournitures. Hier, 61-24. c'est bon. Les valeurs déjà disponibles pour l'exercice ou les belles ont fait la constatation du stock final. 946 000. 946 000. Que les belles addictives. Constatation du stock final. Ça marche. Vous venez à la deuxième écriture. La deuxième écriture, ça sera la constatation de la provision de stock final. C'est bon. Le débit, je veux dire. On a dotation aux provisions pour dépréciation de l'actif circulant. Le numéro de compte. Dotation d'exploitation, 61,96. 61,96. Pour le crédit. Le crédit, on a provision pour dépréciation des matières et fournitures, 39,12. 39,12. Pour le libellé, à dire. La constatation de provision du stock final. Ça marche. Pour les montants. Les montants déjà qui n'est l'exercice. Oui, 98,500. Ça marche. On a fait l'exercice 2010, donc on dirait le 31-12-2010. 2010. La même chose pour les autres écritures. Ça marche. Donc, à l'examen de 2011, à Chili concernant, je crois, la régularisation des stocks. Donc, maintenant, on a fait Donc, la seule question des quantités, passer au journal des écritures relatives au stock de matières premières. Ça marche, à Chili. Donc, nous l'examen آخر. نشوفوا l'examen ديال 2012. نشوفوا les stocks. Donc, après l'introduction. Non, vous êtes employé comme aide comptable par l'entreprise Sonadust au capital de 7 millions dirhams. Vous intervenez dans le cadre de traitement des travaux de fin d'exercice 2011. Le comptable vous remet les documents et informations suivantes. Donc, on a un exercice فاش خدامين خدامين في l'exercice 2011. C'est bon. غادي نمشيو لا بارتي اللي تتهضر على لي ستوك. Donc, on a les frais d'augmentation, logiciel, matériel, les créances, les titres. Voilà les stocks. Donc, on a une autre forme de l'examen. C'est la balance avant inventaire ou la balance après inventaire. Donc, nous avons le tableau, puisque nous avons les soldes après inventaire, et nous avons déjà les travaux d'inventaire. فهمتيني؟ ولكن شنو هي لا كيسيون؟ لا كيسيون غادي يقول لك عاود دير داكشي اللي كنا درنا. Ça veut dire la question غادي تكون reconstituer les écritures. Chien 5A, reconstituer les écritures de régularisation. Ça veut dire ça, عاود كتب les écritures اللي كنا درنا déjà باش لقينا هاد لي soldes après inventaire. Ça marche? Oui, ça marche. Donc, au 31/12 2011. Oui. شنو درنا؟ كاينين les soldes avant inventaire ديال le 31/12/2011 ou les soldes après inventaire. Yeah.
وشنو هما لي عندنا في زيكريتور الزمن شنو هما لي زيكريتور اللي درنا في لو 31 12 باش نقدروا ندوزو من افون انفونتير لابخي انفونتير. درنا لا ريلاسيون. انولاسيون ديالاش؟ دابا كل اليمون غنهضر عليه لا ريلاسيون ديال لو ستوك ديال ماتيغ شوفي معايا، بروميير. الا شفتي معايا ماتيغ بروميير في الاول ما كان فيها وي. والو، وفي ابخي انفونتير لقينا فيها ان كونت لقينا ديبيتور امم ديال 500. دونك وي شنو هي ليكريتور اللي خلاتنا باش نوصلوا لهاد ليكريتور؟ صافي دير في الاول ما كان والو، ومن بعد لقينا في الديبي واحد 500,000. دونك شنو ليكريتور اللي غادي خصني ندير؟ لا كونستاتاسيون. فوالا، دونك غادي خصني ندير هاد 500 اللي ما كانش غادي نديرها دابا. وي واش فهمتيني؟ دابا لا وي كيسيون فهمت. هي ريكونستيتوي لي زيكريتور، عاود دير لي زيكريتور اللي درنا في لو 31 12 باش ندوزو من افون انفونتير لابخي انفونتير. وي دونك سي لو كومبري. كونت وي سي ماتيغ كومبري. بروميير في الاول ما كان عندي والو، وفي التالي عندي واحد 500,000 في لو ديبي. دونك جو دوا ديبيتي هاد دو كونت. Ça marche. دونك قلنا في لو ديبي غادي لو ندير ديبي غنديرو ماتيغ بروميير. غادي نديرها في الديبي بويسكو هذيك 500,000 كاينه في لو ديبي 31 21. وي ومن بعد غندير لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ يعني بروميير اوتوماتيكمون خصني ندير هنا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيغ بروميير. هنا 61 كونت هنا 241 241 بلي مونطون ديال 500,000. 500 500 500. ça marche. في لي بيلي غادي نكتب غادي نديرو لا كونستاتاسيون فوالا du stock final constatation de matière. de stock final de matière première. ça marche. حنا خدامين في l'exercice 2011 donc 31 12 2011. من بعد من بعد غادي نديرو لا كونستاتاسيون ديال لا بروفيزيون. la constatation de la provision. وي سي بون، حيتاش عندي بروفيزيون في الاول ما كان فيها والو افون انفونتير، ومن بعد كاينه في لو كريدي. دونك غادي خصني ندير في لو كريدي بروفيزيون. لو نيميرو دو كونت لا بروفيزيون دوتاسيون هيا ديجا عندي لو نيميرو ديال لا بروفيزيون هنا سي دو هي 61 96 61 96. في لي بيلي غادي ندير la constatation de la provision de constatation stock final. de la provision sur le stock final. Le montant Le montant 100 000. 100 000. 100 000. سي بون. كاينه شي حاجه اخرى تبدلات؟ Non, إلا كاين شفنا غير لا بروفيزيون ولا ماتيغ بروميير. ديجا كاينين في لافونتير وفي الاكسترا كونطابل ما تبدلاتش. نا با شونجي. ولكن شوفي معايا لا فارياسيون دو ستوك دو ماتيير بروميير لا تبدلات. فارياسيون دو ستوك ماتيغ بروميير. تبدلات. اه وي كاينه اون ديمينيسيون. دونك انا الا شفتها في الاول كانت عندي شحال في لو ديبي؟ كانت عندي 740,000 ودابا ولات 240 ياك؟ وي دونك لا ديفيرونس هي 500,000. دونك هاد 500,000 خصني نديرها في لو كريدي باش تنقص. وي كاينه ولا ما كايناش؟ وي كاينه. دونك مادام غادي نديرها في لو كريدي باش تنقص راه ديجا كتبتها. الا شفتيها هنا في ليكريتور ديال لا كونستاتاسيون دو ستوك. وي فهمتيني؟ ودابا ما يمكنش نديرو اكريتور اخرى ولا ديجا لا كتبناها؟ راه ديجا كتبتيها. اه ديجا في لا فارياسيون دو هذاك درناها في الكريدي باش تمشي. فوالا داكشي علاش D'accord. الا شفنا سي كومبري. الا بغينا نديرو مثلا لو كونت سيماتيك غادي نشوفو افون انفونتير شنو درنا فيه. افون انفونتير هاد لو كونت فارياسيون دو ستوك
كانت عندنا 720 ياك Oui. ملي جيتي لي طابو دانفونتير درتي واحد 740. 500 700 740. 740 Oui. 740 je pense. 740 ياك ملي جيتي درتي واحد 500 درتيها في لو كريدي دونك هي غادي نديروها في لو كريدي دونك الا حسبنا لو سولد غادي نلقاو ان سولد ديبيتور ديال 240,000 la balance après inventaire وراه هي اللي عندنا هنا فهمتي هادي دونك ما Oui, oui, خصنيش ندير حتى شي c'est compris. اكريتور سينون لي زوتر كونط راه ما تبدلوش ça marche. Oui, ça marche. Donc, il y a la première question. Il y a reconstituer les écritures de régularisation. La deuxième question, il y a présenté au 31/12/2011 sous la forme schématique le compte variation de stock. Là, déjà, يلا درنا. Oui. donc, le compte variation de stock. Le débit, quand on dit le stock initial. Ou le crédit, هو c'est le stock final. 740,000 D'accord. la devenue 500,000 ou le solde débiteur on a déjà la valeur positive donc il y a 240,000 dirhams. Voilà. Ou Galilia a donné la signification. Donc, à une signification. Est-ce qu'on elle constate un stockage? Stockage ou la déstockage? Non, stockage. نقول لك. Non, déstockage حيت la valeur ديال le stock initial. فوالا لا. كبر من ستوك فينال. ديما في لو ديبي كندير ستوك انيسيال وفي لو كريدي كندير ستوك فينال. ولكن راه لا فارياسيون هي ستوك فينال لا ستوك انيسيال. هي دابا تنساي عليك داكشي ديال الفارياسيون. شحال لو ستوك انيسيال؟ 740,000. دونك بديتي العام ب 740,000 وبشحال ساليتي؟ ساليتو ب 500,000. دونك تزاد ستوك ولا نقص؟ تزاد. نو ما تزادش نقص 740 كان 740 ولا 500 دونك نقص ب 240,000. وي دونك ستوكاج ولا ديستوكاج؟ ديستوكاج. فوالا نساي عليك انت فارياسيون دو ستوك و ديبيتور ولا كريديتور شوفيها غير من هذا كونت شيماتيك ستوك انيسيال كبر من ستوك فينال دونك il s'agit il constate un déstockage. voilà d'un déstockage. صافي هذا هو لو كومونتير ديال لو صوت. من بعد la question c'est calculer le montant des postes achats consommés de matières et fournitures. Donc شنو غادي نديرو؟ Déjà on a la règle l'achat net de matières fournitures moins les 3 heures. Les achats nets déjà ملي كتقولي لي انت لي achats nets راه هما لي achats moins les 3 heures. Ah oui, l'achat net égale. Donc عطيني بعدا كاين لا règle كتقول بلي les achats consommés de matières. Il y a l'achat net moins la variation du stock moins les 3 non. L'achat consommé de matière et fournitures. دابا الا غادي تقولي لي les achats nets de matières et fournitures راه ديجا منقصين لي 3 heures. Voilà. Oui, تنقصوا لي 3 heures عاد كنديروا moins la variation du stock. Voilà. moins la variation de stock. Donc, إلا رجعنا لو طابلو ديالنا شحال لي زاشا نت دونك نشوفوا بعدا لي زاشا لي زاشا نورمال هي 6 مليون 345,000 ايه شنو اخر وتنديروا موان لي 3 زير ايه اللي هما موان لي 3 زير ممكن ترجع لي 3 زير عندي عندي 145 ايه هذوك هما لي 3 زير oui تنديروهم entre parenthèses et après كنديروا moins la variation de stock. وشحال كتساوي la variation de stock? La variation de stock تنديروا le stock final moins le stock initial غادي تكون عندي plus puisque عندي غتكون عندي moins وملي غادي تكون moins مع الموا غتكون plus.
سي بون دونك تقدري تحسبي لي هادشي كامل. داكوغ غادي ناخد لا فاي دابا. Mhm. 6 millions 34. ممكن ترجع لو غران ليفر اللي درنا. هي سي بون. لقيت 6 مليون 440 ميل. دونك صحيحة ولا غلطة؟ جو سي با. غلطة. المهم درت غلطة. دونك قولي شنو درتي. درتي لي زاشا. ناقصني واحد ليليمون اللي هو لا شانون ستوكي. علاش؟ خاصني ناجوتيه مع لي زاشا. وعلاش خصك تاجوتيه مع لي زاشا؟ حيت نون ستوكي. لا ماشي هذيك هي. نون ستوكي يعني ما بقى ما دخلش في لو ستوك. وباش عرفتي واش داخل ولا ما داخلش؟ كتبين تما نون ستوكي دو ماتيير اي فورنيتور. لا الا جيتي لا كيسيون قراي لا كيسيون مزيان شنو قالوا لينا. لا كيسيون فيها بريزون non calculer le calculer le montant montant du poste. oui ديال سي الاشا. 112. دونك انت شنو كتاخدي لي بوست اللي فيهم سي 112. دونك هادو كاملين خصهم يكونوا داخلين. هاد لي 4 كامل حيتاش سي كناقصني واحد 112 سي ليليمون. 112 سي 112. وشنو كنديرو نعاود ديجا ملي كيكون عندنا اسهل طريقه ملي كيكون عندي لا بالونس ابري انفونتير ياك. وي كنخدم غير في ابري انفونتير. كناخد هادو اللي في الديبي ياك وكنقص منهم اللي في لو كريدي. فهمتيني؟ هادو اللي في الديبي دائما كناجوتيهم وكنقصوا داكشي اللي في الكريدي. اي ولكن هادشي ما خصكيش ديريه حتى تفيريفي بلي راه كلهم عندهم لو ميم بوست يعني كلهم 612. دابا خرجت ليا 6 مليون 500 ميل. سي بون 500,000 ياك. هادي خرجنا غير من طابلو ابري انفونتير. ما يمكنش نخدم في افون انفونتير. علاش؟ حيت الا بغيت نطبق نفس القضيه في افون انفونتير شتي شحال غادي ناخذ في لا فارياسيون. غادي ناخذ 740. الوغ كو هاد 740 راه هي لا فالور ماشي ديال لا فارياسيون دو ستوك وانما سي لا فالور ديال لو ستوك انيسيال. فهمتيني؟ وي. بينما هاد 240 لا 240 هي لو سولد ديال لا فارياسيون دو ستوك. راه هي اللي كنا لقينا في لو كونت شيماتيك ديال لو كونت فارياسيون دو ستوك. سينو الا بغينا نخدمو بالقاعده ديال لي زاشا نت موان لا فارياسيون دو ستوك. دونك قلنا لي زاشا هاهما عندنا هنا 6 مليون 345 ياك. وي. غادي نزيدو ليها 60,000 فوالا موان لي 3 زير 145,000 موان لا فارياسيون دو ستوك. موان c'est-à-dire plus. دونك حنا نخدموها بعدي باش تبان لينا لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال 740,000 انيسيال. دونك هادشي كامل الى حسبنا غادي نلقاو 6 مليون 500,000 درهم. سي بون. وي. دونك هادو هما لي كيسيون لي عندنا في لي ستوك. سي بون دونك ندوزو لان اوتر اكزامان. داكور. 2013 نقراو l'introduction
La société SMPC est une société anonyme au capital de 4 millions de dirhams qui exerce depuis le 2 janvier 2007 une activité de production de chaussures. Vous êtes chargé d'effectuer certains travaux de fin exercice 2012. Pour cela, vous disposez des documents et informations ci-après. Donc, on a un exercice parce que 2007. c'est bon, là, 2012. 2007, 2000, c'est la date de création. Donc, on est la balance avant inventaire. ملي غادي تكون عندي لا بالونس افون انفونتير قلنا شنو تنلقاو فيها قلنا تنقلبوا على 31 ياك نورمالمون ملي تيكون عندنا اون بالونس افون انفونتير لي ستوك كاينين في لا روبريك 31 دونك 31 ما عنديش كنشوف لي بروفيزيون ديالها فين غادي تكون قلنا كنزيدو لو شيفر 9 كنزيدو فوالا دونك انا ملي كنكون داخل على لا بالونس افون انفونتير راه كنقلب على هاد الجوج كنقلب على 31 وعلى 391 وي دونك 31 ما كايناش دونك ما غاديش ندير انولاسيون ديال لو ستوك انيسيال 391 عندي في لي بروفيزيون اي دونك لا بروفيزيون شنو خصني ندير ليها انوليها ديجا لا بروفيزيون هنا عندي في لو كريدي ب 35000 باش نانوليها خصني نديها لو ديبي سي بون وي دونك غادي نديرها في لو ديبي de le numéro de compte شمن ديال c'est de 30 les produits finis produits finis لا matière et fourniture matière et fourniture كناخذ le même compte اللي عندي في la balance avant inventaire les produits le stock de produits finis le stock de produits حنا دابا finis راه في la balance avant inventaire في la balance ah oui ديال matière fourniture donc كناخذ هاد le compte c'est de 30 39 12 c'est bon la reprise من بعد غادي ندير la reprise le numéro de compte 71 96 c'est bon 71 96 96 وفي le label شنو غادي ندير l'annulation de la provision du stock de la provision initiale sur de le MP. stock initial. Le montant le montant on a 35 000. C'est bon, donc on va dire 35 000. 35 000. On a fait l'exercice 2012. Bien? Oui, donc 31 12 2012. 2012. Ça marche. Donc, ساليت من لا بالونس افون انفونتير قلبت على 31 ما لقيتهاش باسكو فين ما درتش لانيلاسيون ديال لو ستوك انيسيال قلبت على 391 لقيتها ودرت لانيلاسيون ديال لا بروفيزيون بور ديبريسياسيون دو لا ماتيير اي فورنيتور عاد غادي خصني ندوز لي زانفورماسيون اكسترا كونطابل اللي تيهضروا على لي ستوك قرا لي ستوك هي Le stock de produits finis au 31-12-2012 est évalué à 815 000 dirhams. Dans ce stock, alors d'une valeur de 46 000 dirhams, présente un léger défaut de fabrication qui risque de lui faire perdre 30% de sa valeur. Donc, هنا شنو خصنا نديرو؟ عندي لو ستوك دو برودوي فيني au 31-12-2012. Donc, le stock final. Donc, c'est le stock final, je t'en dire la constatation. Ça marche. Donc, la constatation de le stock final de produits finis. Radindir, le débit. Le débit, Radindir fait produit fini. Le stock de produits finis. Le numéro de compte. Le numéro de compte, on a les produits finis 31 51. Ça marche. Ou la variation de stock produits finis 71 323. 21 plutôt. Je vais lever l'air addict. La constatation du stock final. Le stock final. Le montant. Le montant. Le montant on هو 815000. 815000. 815000. La date غادي تبقى هي نيت 31/12/2012. من بعد l'écriture suivante
L'écriture suivante, on a dans ce stock à l'ordre d'une valeur 46 000 dirhams, présente un léger défaut de fabrication qui risque de lui faire perdre 30% de sa valeur. Donc, on a la provision pour dépréciation de produits finis. Constatation ولا annulation? Radinardo, Hadi, Yeah. la constatation. Constatation. Donc, غادي نشوفوا l'écriture ديال la constatation. في le début شنو تنديروا؟ C'est la provision pour dépréciation Le débit. de le débit. Constatation. Dotation. Donc, le numéro de compte. Le numéro de compte, on dit 61,96. C'est bon, le crédit. La provision pour dépréciation des produits finis, Le numéro de compte. 39,15. Les bélés غادي نكتب. La constatation de la provision de stock final. C'est bon. Il a le montant. Le montant déjà, on a la dépréciation de 30%. Et Ou d'abord la valeur la dépréciation. donc, غادي ناخدو واش 30% من لو ستوك كامل ولا غير من لا من la valeur, غير من la valeur. فوالا يعني غادي غير ندير من la valeur, à l'autre d'une valeur. داكور. دونك كيفاش نحسبوا هاد لا ديبريسياسيون؟ غادي ناخدو 46,000 fois 0,3, c'est 13,800. 13800. دونك هي 46000 غادي نضربوها قلنا 30%. Ça marche. نشوفوا les autres questions إلا كاينين على les amortissements على les stocks. ما عندناش. دونك Non, on a غير pour les créances clientes. داكور. دونك هذا هو l'examen ديال 2013. نشوفوا 2014. Une introduction. Chopez l'introduction. Play Sport, 6 avenue Sfro, Casablanca, est une entreprise spécialisée de la commercialisation d'articles du sport. Elle met à votre disposition les informations et documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2013. Donc, on a fait un exercice. 2013. C'est bon. Donc, la première partie, il y a des informations à les amortissements. Donc, provision et stock. Ça marche. Donc, on a la balance avant inventaire. Maintenant, la balance avant inventaire, quand on est là, Le stock initial, la provision du stock voilà, initial. donc quand on est là, 31, ou quand on est là, 391. N'existe pas, gars. Donc, mais on a l'annulation du stock initial, ou mais La constatation du stock final. l'annulation de la provision sur stock initial. Mais c'est bon? Oui. Sinon, sur les informations, autre information. Autre information, la provision pour charges à répartir sur plusieurs Donc, exercices. c'est la provision des charges à répartir. أنا كنقلب غير على ديال les stocks. Donc, le troisième point, Voilà. je pense. Au 31/12/2013, la valeur du stock marchandises est de 120 000 dirhams. Une provision de 12 000 dirhams s'avère nécessaire. Donc, je les écritures les غادي ندير. La constatation du stock final. Ça marche. Puisque 31/12/2013, dès le marchandise. Oui. Donc, le débit غادي نكتب. غادي نديرو le stock de marchandises. 3111. 3111 ou la variation de stock de marchandises, il y a 6114. La variation de stock, 6114. Oui. Le label غادي نكتب. La constatation de stock final. Le montant. Le montant, on dit 120 000. Donc 120 000. Le débit, 120 000. Le crédit, on a fait l'exercice 2013. 2013. غادي ندير 31 la provision. 2013. Add. Après, il y a la constatation de la provision.
sur le stock final. Donc, شحال 61 96 pour la 61 dotation. 96 la dotation. Donc le level غادي نكتب وعندي la provision pour dépréciation de marchandises اللي هي 39 11. 39 11 le crédit. Donc le level La constatation de la provision de stock final. de la provision sur stock final. Les montants Il y a 12 000. c'est bon. Donc 12 000 le débit et 12 000 le crédit ou la même date. Ça marche. Donc هادو هما les écritures اللي غادي ندير. Puisque l'annulation ما عنديش. شفت la balance avant inventaire وما لقيت والو. ما لقيت لا 31 ما لقيت 391 ما عنديش. دونك ما غاديش ندير l'annulation. نشوف فيها عندي شي كيسيون وحده اخرى في لي ستوك. La question 6. Calculer le montant de poste 611 achat revendu de marchandises. Bon, L'achat revendu de marchandises هو l'achat net de marchandises plus la variation de stock. هي اولا غادي نديرو أول حاجة غادي نديرو l'achat de marchandises اللي هي 800 000 moins les 3 heures اللي هي 40 000. moins la variation de stock. Oui, moins la variation de stock puisque on a هنا 3 postes. C'est bon. Donc, في الجدول. les achats nets de marchandises moins la variation de stock. Net entre parenthèses. Donc, شحال les achats de marchandises? Les achats de marchandises, il y a 800 000. Donc, غادي ندير 800 000 moins les 3 heures. شحال؟ Les 3 heures هما 40,000. Donc, moins 40 000 moins وغادي نفتح القوس ندير لو ستوك فينال. شحال لو ستوك فينال اللي قلنا؟ Le stock final. عادا درنا ليه لا كونستاتاسيون. Le stock final هو 120,000. 120,000 هي هنا 120,000 moins le stock initial. Le stock initial فين غادي نلقاه؟ غادي نلقاه في variation de stock de marchandises. Voilà. في الديبي. Voilà. حيتاش بهاد لو كونت variation de stock هو 90,000. هو باش انولينا la valeur ديال le stock initial. Donc 90,000. C'est bon. Donc حسبي عافاك. هي 600 هي 730,000. 730. 730,000 oui. 730. Ça marche. C'est bon. Donc هادشي هو اللي كاين في هاد l'examen. من بعد نشوفو l'examen 2015. قراي l'introduction. La société Montandus Sarl est une entreprise spécialisée dans la production et la commercialisation de pièces métalliques pour l'industrie. Elle met à votre disposition les informations et documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2014. D'accord. Donc نمشيو نشوفو la partie qui concerne le stock. ها هما les stocks. Donc نشوفو les questions اللي تيدويو على le stock. Oui. La question 7. Donnez la signification des soldes, variation de stock de matières premières. Donc نشوفو هاد le solde شنو تيعني 120 000. Le stockage. Il s'agit d'un stockage. Stockage. Voilà.
Oui. Donc, il s'agit d'un stockage de matières premières. Ou la question B, reconstitue toutes les écritures de régularisation. يعني نشوفوا les écritures de régularisation. Maintenant, les écritures de régularisation هما la constatation via le stock final. Donc, le stock final هنا شحال كيساوي؟ Le stock final. هي Le stock final 530,000. Donc, شنو l'écriture ديالو؟ La constatation. في le début شنو غادي ندير؟ عندي produit fini ou la matière première? Matière première. Matière première, غادي ندير le stock de matière première اللي هي 31 21 ou variation de stock de matière première اللي هي matière et fourniture اللي هي 61 24. في اللي بلا غادي نكتب La constatation de stock final. les montants. Les montants déjà عندنا 530,000. C'est bon. Donc 530,000. 530,000. Ou la date, on a fait l'exercice. Le 31/12 2014. C'est bon, donc 31/12/2014. La deuxième écriture de régularisation. La constatation de la provision. Voilà, la constatation de la provision. ومن بعد غادي نديرو la provision déjà هنايا ديال matière et fourniture. هي ولكن غير la constatation بوحديتها. غادي نديرو annulation de la provision. Annulation ديال initial. Initiale la constatation de stock final. Voilà. Donc, puisque هنايا la constatation de 20,000. Voilà, la constatation il y a 20,000. غنانوليو ديال 82,000. Ça marche. Donc l'annulation باش غادي تكون l'annulation de غتكون provision reprise. C'est bon. Provision pour dépréciation de matière et fourniture et 39/12. 39/12. وعندنا la reprise هي 71/96 de l'actif circulant. Ça marche. Annulation de la provision de stock initial. 82,000. Oui. غادي نانوليو غادي نكونستاتي ديجا كانت عندي لا بروفيزيون. وي غير تغلط في لي زيليمون. كانت عندي في لو كريدي صافي دير هي لا بروفيزيون اللي كانت دارت من قبل انوليتها بويسكو درت في لو ديبي 82,000 وفي لو كريدي وي هي دابا غادي ندير دوتاسيون ليكريتور لو كود هو 61/96. C'est bon. Ou la provision pour dépréciation de matières et fournitures, il y a 29/12. Ça marche. Je vais les avec la constatation de la provision de stock final. De la provision sur stock final. Le montant du nom 20,000. Le montant هو 20,000. Ça marche. 20,000. Déjà, on a l'information complémentaire. Le stock initial a été annulé. Annulé déjà. Donc, on a la constatation de le stock final ou l'annulation, la constatation de la provision. Ça marche. Oui. Donc, c'est l'examen de 2015. 2014. نشوفوا 2015 بقات لنا 2016. Donc, قراي l'introduction باش نشوفوا l'entreprise Kenza Plastform est spécialisée dans la fabrication d'articles ménagers, ustensiles de cuisine et d'équipements de jardin, chaises, tables, arrosoirs, banquettes, à partir du plastique. Pour la réalisation de certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2015, le service comptable met à votre disposition les documents et les informations ci-après.
Les stocks, d'après les données, هي d'après les données de l'inventaire de l'exercice 2015, le stock de matières premières est évalué à 200 dirhams. Une provision de 10% est nécessaire. دونك هذا Le ديجا stock de حنا كنا matières, خدامين في ليكزارسيس 2015 دونك oui, هاد لو ستوك اللي لا فالور ديالو 200000 سي لا فالور ديال لو ستوك initial. فينال حيت حنا Non, خدامين في l'exercice ليكزارسيس 2015. 2015 Final, oui. دونك C'est 14. Quand on a 14, on داكور va dire دونك شنو ليكريتور اللي 2000. غادي نديرو غادي نديرو عندنا deux écritures, la constatation ou ديال la provision ou ديال le stock. ça marche دونك لا كونستاتاسيون شنو غادي نديرو في لو ديبي ديال produit fini. اييه ديال لا ماتيير غادي بروميير لو ستوك دو لا ماتيير بروميير ديال matière. غادي نديرو stock de matière première. دونك 31 21 Oui. Ou غنديرو variation de stock de matière et fourniture 61 24. سي بون وفي لي ليبيلي غادي نكتب Constatation de stock final. لو ستوك فينال لو مونطون Le montant déjà عندي في l'exercice هو 200 000 dirhams. ça marche donc 200 000 dirhams 200 000 dirhams قلنا كتبنا كونستاتاسيون 31 لا 12 دات غادي ندير 2015 31 12 12 2004 2014 2015 داني في 2015 سي بون من بعد لا كونستاتاسيون la constatation de la provision voilà la constatation de la provision donc l'écriture غادي نخدمو 61 ça 96 marche c'est une dotation ou provision pour dépréciation de matières et fournitures 39 12 donc 61 96 96 39 12 30 12 في لي ليبيلي غادي نكتب constatation de la provision de stock final sur stock final le montant قلنا شحال عندنا ديجا عطاونا واحد البورسونتاج غندابور فيه لو بورسونتاج سيتي دونك هي 20 000 dirhams. ça marche donc 20 000 le débit 20 000 le crédit la date كتبقى هي نيت 31 12 كتبقى هي لا ميم. سي بون من بعد غنديرو لانولاسيون ديالاش على لو ستوك دو ماتيير a fait l'objet d'une provision. غادي le stock de matière première a fait l'objet d'une provision de 15. L'annulation عندنا 2014 هنا yeah. ديال la provision. Voilà, annulation de la provision. Donc, le débit, شنو غادي ندير غادي نديرو la provision pour dépréciation de matière et fourniture yeah. 39 12 و la reprise هي 71 96. ça marche 71 96 في le débit غادي نكتب L'annulation de la provision du stock initial. ça marche le montant Le montant déjà 15000. donc 15 000 le débit 15 000 le crédit pour la date de régularisation غادي تبقى la même 31 12 2015 c'est bon donc هادشي اللي كاين في l'examen 2016 نشوفو dernier examen هو l'examen ديال 2017 2017. ça marche donc نشوفو هنا exercice فاش خدامين قراي l'introduction L'entreprise Gueux et Délices, spécialisée de la production de gâteaux, met à votre disposition les informations et documents ci-dessous pour effectuer certains travaux d'inventaire relatifs à l'exercice 2016. donc l'exercice فاش خدامين 2016. donc نمشيو نقلبو على la partie qui concerne les stocks voilà Stock de produits finis. donc هنا شنو عطاوني Extrait de bilan, on a avant inventaire ou on a 2015 ou 2016. voilà donc 2015 c'est l'avant inventaire Le stock initial ça marche ou 2016 le stock final. d'accord نشوفو les questions اللي عطاوني على Le travail à faire. yeah. donc la question 6A 6A. Calculer la variation de stock produit fini et donner sa signification. donc
le stock final, la variation de stock. كيفاش كتحسب؟ غنلقاوها في لو ستوك فينال موان لو ستوك انيسيال. دونك شحال لو غادي stock نمشيو final؟ لو ستوك فينال سيتي 160,000 160 هي موان 200,000 غتخرج لينا موان غتخرج لينا ان دي ستوكاج. فوالا دونك ان دي ستوكاج حيتاش لو ستوك فينال صغر من لو ستوك انيسيال. صغر من عندي موان 40,000. سي بون دونك غادي وي ندير variation de stock égale stock final moins le stock initial est égal moins 40,000. Et elle constate un déstockage. Voilà, donc il s'agit d'un déstockage. C'est bon, puisque le stock final sera le stock initial. Initial, donc c'est normal. La question suivante. Reconstituer toutes les écritures de régularisation relatives au stock passé au 31/12/2016. C'est bon. Donc, je nomme les écritures. La constatation de le stock final. Ou l'annulation de le stock initial. L'annulation déjà qu'on dirait le 1er, le 1er janvier. D'accord, on a la constatation, on a dit le stock ou bien la provision. Les écritures disent le 31/12. Dit le 31/12/2016. Avec l'annulation de le stock initial, normalement, qu'elle le 1er janvier. Oui. ولكن اللي نفرض مثلا لقينا في لا بالونس افون انفونتير مازال ما تانولاتش ديك الساعه كنانوليوها حنا. D'accord. Donc on a d'abord la constatation de le stock ou de la provision. D'accord. Donc la constatation de le stock final des produits finis. Donc غنديروا le stock de produits finis اللي هو 31/51. 31/51. والفارياسيون de stock de produits finis اللي هي 71/321. 71 321. 321 في لو ليفيل غادي نكتب la constatation du stock final. Oui. Le montant on a 160,000. 160,000. 160,000. Ou la date? Le 31/12/2016. C'est bon. Maintenant, la dernière écriture. Il y a la constatation de la provision. Ça marche, l'écriture? غادي نديروا la dotation, le code 6196. Le débit 61 96 وفي الكريدي عندي 39/15 provision pour dépréciation de produits finis. وفي le ليبيلي غادي نكتب la constatation de la provision. De la provision du stock final. Sur stock final, les montants. Le montant عندي 50,000 je pense. 50,000. Donc 50,000. Le crédit تاعو غادي نديرو 50,000. وفي la date même date 31/12/2016. دونك هادشي هو اللي كاين في ستوك. بالنسبه لي هادشي غير كيتعاود ياك. نفس الحاجه اصلا كاين غير 3 زلمه ماشي